Hello khapangni tahte bukhuk song tini norokno ani ketal video hani hai malam sogo tamni kangke norok ani video no first to last skit khayoi norok kaham karnai tong jadi ke friends tini norok ni bagai blai kheno nangpongoni kok thai tubi hai tongo ke tini norok oma hai kok thai kaham porimano khana ni bagai norok khana na musongoi to khangke norok ani channel no subscribe khaidi ke khapangni tahte bukhuk song oroka tini kaitorong ka hamjaknai ang obono poribana ke khapangni tahte bukhuk song tinang obo poriman bisingo bihi bai bwsai kunui borok busuk jor tike hamjaklai tong abono bangkisa norokno sawi khanarwani hamjakya borok bo kaitorno siniya tamoni hinba kaitor ongkha hamjaknai te khabangni tahte bukhuk song tini norok okok thanya porimarok bahai nangjak hingkai oro tamsaka khanani hamjakya borok bo kaitorno siniya yaba haino tabo sung nok nu khongkisti khala tini bo sung hamjakma kwrui naka sung sini bihikmo siniya nangoi thango hani bagai tamoni hinba kaitor ongkha hamjaknai oro naji kaitor ongkha laino hamjaknai nikanongo tini khoroksa nini bihikno hamjaknai bwsai oma hai ungdi hingka tini bihik bahaino kaisa bwsaina hamjaknai bihik kaham hamjakdi kahani bagai ang tini oro norokno sana musungo bihi bai bwsaini kokno khabangni tahte bukhuk song norok ok kok kubui hingkangke norok ani channel no subscribe khairdi bihi bai bwsai ekdino bwsai bihik no office o tunimang salsa hangka bo bihik no bo saka tini nonang tai tuni maniliya office o bihik mokol nukjaya ke bwsai ke kaham bihik saka bwsai no nung tuniya kai ang bahaya thangnai yang bwsai saka nung musma thangnai nung tamka thangai tong tamkha office khlai tong abang saimiya nai bihik no bwsai sai tongkha hingkano bihik do nung sa tunai manili angkaba tai tam khlai na sa nai bihik saka tanji no office thangnani bagai bihik tiarongkha kubunyo asuk dini bwsai bihik no tunimang tongmani dino kha bwsai thangyani bagai bihik belai kheno kha dukhu nangjak ani bwsaiba ano hoja hamjaklai abla oba hai wansukha kan tamkha bo thangka bihik thangmani ka lama parangna nangnai gari gora lasi tongo ka bihik to mokol nukjaya tamkha o lama no parangnai hingkano bihik to mokol nugyable ka bono lama sabjani par khlairo hingkano bini office o thangpro hingkangke khoroksa bini office o tongnai no sungka ang to mokol bo nugya ang sai bo manya ano ani logi bo borok da tong nei aje bini office ni borok no sungka hingka bini office ni borok saka ang sile siniya nono khoroksa nini logi bono chubanai tong bono nono lamarok par khlai hingkana phorkano bihik bo wansa oba ani bwsai no bana saka hamjago ani o bihik bo bini bwsai no poito saka
왜 카방니 닭대 북극성 어바 한여 승보 비익너 함작나이 부사이 응디 그 니지니 부사이 비익너 함작이 동마니 아부노보 니지니 비익 사이마나 나기 아니 부사이 아는 부승 저렇 그렇게 함작이 동 하니 바그니 뛰면 어러 까이터성은 사가 아노 함작이야 버럭버 아는 신이야 막라요 때 까이터런카 함작나이 까바 하녀 카방니 닭대 북극성 안 뛰는 너럭너 어버너 어서너 꼭 사네 너럭 비익 사이 까함까 함작라디 비익너 다음르디 부사이너 다음르디 너럭 어바께너 비익 부사이 버럼 클라라이 동한께 너럭니 समाज society जों सासा नाय ताङै जानायफोर नोंदि अफिस खालायनायफोर नोंदि नरकनि हामजाक मुं नुखुंग करिके नरक साम ताङै जानायफोर नोंदि साम अफिस खालायनायफोर नोंदि नरकनि हामजाक मुं करिके नरकनि society कोनो दाम करि थानाय काहानि बागै खाबांनि दाहते बुकुजों सोंथिनि रां पैसा गरै बिगरांके सरायसिकन साजाबाय पन्चनो जों मिसरमसक पन्चो जों दाम रजा ग्यांगे थांगो खाबनो दाबो जों इका आसक नों सितों नरक हामजाकनाय बुसाय उन्दी हामजाकनाय बिहि उन्दी आसक नों जतनान हामबाय।